Proclaim l'indépendance des Comores dans ses frontières coloniales, à savoir Mayotte, Anjouan, Mohéli et Grande Comore. Je connais les filles comoriennes sont d'une sagesse exemplaire. Les garçons sont quelquefois tapageurs, mais ils ont de la patience. Ainsi, si vous êtes pressés, vous pouvez faire le mariage comme d'habitude à la comorienne. Mariage pressé et grand mariage ensuite. Vous avez visité l'école de santé. Nous avons fait l'inauguration de l'école de santé. C'est ainsi que cette école de santé nous a permis de faire d'hôpital pour donner les vaccins aux enfants, que j'ai vaccinés personnellement. C'est un travail que je connaissais depuis longtemps. Bien sûr, je l'avais abandonné depuis longtemps, mais celui qui connaît tenir la cuillère sait toujours l'envoyer à la bouche. J'ai mis les médicaments dans la bouche de bébé et je crois. Nyangu mwandoni kara paro rongoa mba si karisa harumwa Union. Wasi rina mwoneo wangina ruonao namna si hwenshi. Neka pvwaka ndrunga harumwa ikampanyi. Tsikana korongoa amba neka tsivotiwa mwezi 10 wa juin, mwezi 11 ntso shemeleza ha jikali ndrani na mwendze. Amba lazima nirikentsi rahadisi namna hudungamana, mana namna rakodungamana, hatujua kavasi twamaa ya malezi. Donc, ta leo pvanu nakentsi pvanu tsena nsishemeleza tsena. Amba harumwa opvamoja rudungamanao, pvanyengi lazima ndrizi rekebeshe. Ile ruhusu mwana Mndzuwani, mwana Mwali, mwana Mngazidja, hata meso pourquoi pas mwana Maore, rikubali amba si Makomorien. Mana leo harumwa zitaabu zini, wahe modzisa Wandzuwani wengi walio harumwa emiji. Wasidjisa amba, wasidja amba pvale harumwa dago. Neka rikubali amba Union unde mdzadze. Karaparo djo harumwa dago mdzadze hurenga anzima amba ilazima ni umwana azie, umwana lidago azilwa shahula, au azilwa ndrongo zitsomsongesa aenshi. Risizenshi leo, madhwamana wa Union ikamba wao nde wadzadze. Yaka lazimu kamba wareme mbio, wasahilisha maesha, odo wareme mbio amba ilazimu wani maesha ya mwana Mndzuwani yangamidziwa. Ça fait que wasi karaparo lawa harumwa Union. Karisina anzima ukamba rilawa harumwa Union, risidai, risiremana mbio, risiwana usawa wa Makomorien wontsi pia, risiwana usawa wa hupara zahaki. Ntsanu wambie mba pour mémoire nyangu mois de mai, rafanya zivote, wasi ra harumwa Union, kapvo faida itsuko yontsi. Amba ini ya Union amba Ndzuwani wi. Wana watukufu wa masiwa ya Komori, wanyu wantru ilio amba nde mwatsahuwa mupvindre nguo za ujeshi. Wanyu wantru ilio amba nde mwapvendza muke nde wantru wadailiya we ntsi yawo, wahafadhi ntsi, wahafadhi na ya maraiya, wahafadhi na izimali. Wanyu wantru ilio amba mupvendze yike amba ihazi yanyu, lwanyukidza mbeli zinafsi zanyu na ziroho zanyu hasibabu ya iwatani. Montsi pia yanyu Mungu namnusuruni, amhafadhini, amtukuzeni. Leo yini, ha lidzina la urais wa idaula, na ha lidzina la ubaba, na umwananya, na umwana wa intsi, mara ngina tsija harumwa lidago tukufu la nyulini, ili nidje nihadisi na wanyu, ahumna nidza baadhi za ntrongo kalazimika ba muzidale. Be wakati be wowo nimkumbusheni. Be wakati be wowo nimtahadharisheni. Wananyangu, Ndo kamba leo entsi yatru, baanda ilo amba kwamba ikambali, ridungamana wami na wanyu, riva sura amba kaka nayo. Watukufu Bwana Rais, una mashababi wa Ndzuwani wanambia nihutise, niwambie amba usifikirie ntrini nde uifikirio Ndzuwani, na ntrini nde uitsaho Ndzuwani, wave na uaminifu wa introngo yo watsoifanya. Mana wasirongoa amba kaitsomkinishiha amba ntrongo itsofanywa Ndzuwani mpaka vala we mtru Ngazidja, de aje aimandhirishe Ndzuwani, kaitsostawi. Mana mtru ana Ngazidja wo kajita Ndzuwani wala kajita wa Ndzuwani. Vavo utsoona labda utsokana wantru, utsoona na wantru, be hali wo ndo wa Ndzuwani hakika, wo ndo wakalazimu wake harumwa litengwe lo, vavo itsaha ritabu uandilifu harumwa intsi yatru, Bwana Rais. Uandilifu na uaminifu hali ya uka, mba waika Ngazidja wa Ndzuwani, waika Mwali wa Ngazidja, waika Ngazidja wa Mwali. Be tsi sharti mba mpaka wao pashe avion uje Ndzuwani, tawaila wa Ndzuwani ku wantru wasihisi mba idaula, kaisi daula itrawa. Alibanda tsovendza regia wakati mba karisina marais wa zamani tsena. Wananyangu, Mwezi Mungu ayineemesha mtru ntrongo, mtru enda mbio ayileye. Mtrume Muhammad, swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, arongoa harumwa hadith mba: إن كنت في نعمة فارعها. Neka Mwezi Mungu ahujaaliya wa harumwa neema, basi mtru leye neema iyo. Idhan wananyangu, zama zilo mba zika rakostamani karakospara. Leo Mwezi Mungu arijaaliya risizenshi. Hahutsaha rumshukuriye Mungu, ilazimu rileye zama zo. Bimaana mbe ilazimu ritukuze, ristahi wa kulikomba de warikiliya mbeli, warume daula, mana wakati waka harumwa yezi djelo wakarotso entsi yatru ikaratso ipara vanu leo. Idhan madhwamana ilazimu wastahiwa. Be ha marangi na leo imaha, mishashini ya vira vani, wananyangu, risienshi ntrongo mba kafsi mtru akasifikiri mba sitsoka. Leo risona madhwamana wa daula, wasipvulwa sheo, wasitezwa sheo. Monsieur le représentant du directeur de l'Agence française de développement, Monsieur le directeur général, chers membres du cabinet de la ministre, Mesdames, Messieurs les représentants de la presse, chers compatriotes, Mesdames, Messieurs, assalamu alaikum. Je voudrais avant tout vous souhaiter la bienvenue à cette conférence de presse organisée par, pardon, c'est un point de presse organisé par le ministère des Transports maritimes aériens, consacré au projet des transports maritimes inter-îles aux Comores. Nous vous remercions d'avoir répondu à notre invitation à un moment important de la mise en œuvre de ce grand projet financé par l'AFD. La rencontre de ce jour est consacrée plus particulièrement à la présentation du bateau, du navire nommé Masiwa, qui fait partie des grandes activités du projet. Ce futur navire constitue une étape majeure du programme Unir les îles par la mer et la volonté du gouvernement comorien d'améliorer et de sécuriser le transport maritime inter-îles. Cette conférence de presse sera donc l'occasion de partager avec vous les principales informations relatives à ce projet structurant, ses ambitions, son calendrier de mise en œuvre, ainsi que les perspectives qu'il ouvre pour notre pays. Sans plus tarder, je vous invite à suivre avec la plus grande attention le discours de Madame la ministre des Transports maritimes et aériens pour mieux comprendre les enjeux et la portée de cette nouvelle étape pour la connectivité maritime de notre île. Je vous remercie pour votre aimable attention et je vous souhaite à toutes et tous une excellente conférence de presse. Merci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Monsieur le représentant de l'ambassadeur de France en Union des Comores, Monsieur le secrétaire général du ministère du Transport maritime et aérien, Monsieur le représentant du directeur de l'AFD, Monsieur Michat, Monsieur le directeur de cabinet, Monsieur le conseiller DG, Monsieur Fardan, coordinateur de l'UGP, chers membres de la presse, chers compatriotes, Mungu namnusuruni, amuhafadhwini. Vous me permettez, je vais d'abord parler en comorien, parce que c'est un message clé qu'on veut adresser à la nation comorienne. Après, je vais dire un petit mot en français. Merci. Bon, Wakomori, murangalia ondrani na mwendze, Mungu namnusuruni, amuhafadhwini. Leo rimtsahani mdje pvanu, yamba nirse vushile marahaba i presse yatru iliyo amba à chaque fois rimtsahani wanyu répondez présent. Leo rimtsahani mdje pvanu dje renese kirasmi zihazi ziliyo amba zidasauwa rangu mpara janvier 2025. Turia renese pvanu nde projet ini irongolwao connectivité des îles aux Comores à travers uberu wayo l'AFD, l'Agence française de développement, iyo nde daula ya Farantsa. Na vavo avo yandisa imarongozi yangu, nisirenga kirasmi mvushile marahaba o raisi watru wa daula Al-Imam Azali Assoumani, iliyo amba ifalki yahe nde parmi zitrongo zini zarihentsi pvanu asubuhi pvanu. Msijua amba i projet ini ilawa havi. I projet ini ilawa makati wantru wafanya i conférence des bailleurs en décembre 2019 à Paris. Iliyo amba i barnamaji zaka kentsi pvanu nde utsaha ritowe ubure wa i Komori ya washababi, na utsaha parmi zitrongo zini razentsi leo, utsaha ripare ini irongolwao mobilité au connectivité, harumwa i ungiliana harumwa i masiwa yatru. Zi problème zaka nyengi mwono amba takriban ina mwaha, ripara bateau ini irongolwao ya Amila iliyo amba isahilisha Makomori wengi. Mana rikana taabu za ungiliana harumwa i masiwa ya Komori. Leo ini ha bahati ndjema na furaha, nde ratsaha rimpare ni pvanu watrangazi watru, renese i daula ya Komori, amba ifalki yatru, ifalki ya o raisi watru, ndziani leo zitrongo zini zakula ndziani par rapport ya projet ya i zi endesa mbeli masiwa. I projet ini ya i financé par Mfarantsa à travers AFD, zina composante nyengi. Composante ya handa nde ini ya utsaha i bateau ini, iliyo amba ina takriban mezi 6 ya harumwa chantier naval, iliyo amba ça sera un bateau ya wantru 272, itsokana wa capacité ya 4 tonnes za produits, za barnamaji za urima na malozi, zini zirongolwao shizungu les produits agricoles et halieutiques. Iyo nde itsoshinda ipermettre mabahazazi watru washinde waingiliana zi bidhwaa zatru zaingia harumwa i masiwa, owalona na uka wasina raipartageana. Donc, ritsaha rimwambie kirasmi ambe bateau ini itsorongolwa Masiwa, mwadalo rarongwa Masiwa nde masiwa yatru ya Komori. Risimi ya Mungu, pvanu ta upara 2027, i bateau yeke pvanu, rishinde rikabili na zidjo ziliyo amba risimi ya Mungu zitsavu zini za Océan Indien, zitsofanyishiha harumwa mwezi août wa 2027. Donc, mbio zatru pia ministère, à travers zi équipe za UGP na i équipe za AFD iliyo amba rangu 2025 wadja warmetia des assistants techniques vraiment solides, iliyo amba wasaidiao i barnamaji zini tarapara leo. Vavo nde nengo zo dhamana zo, vavo nivushile marahaba u directeur wa AFD, Monsieur Thierry, iliyo amba représenté na Monsieur Michel Abbas, iliyo amba mitsana maoko skari waladza, ha wendesa mbio zitrongo zini. Pvwa tsena composante zangina nde ushinda moderniser zi port zatru, à travers i quai ya Ngazidja, i petit quai ya Ngazidja, ili amba ma passagers wa mangia wangia ha nafasi, tsoka ponton, ini nirongolwao quai ya plastique, ya ponton, iro harumwa luha ya shizungu. Après, tsorengeleza na zi gare maritime ya i port ya Mtsamdu, na i port ya Moroni. Après, ha utsaha i sûreté na i sécurité ya i markabu ini, ritso lancer appel d'offre ya u exploiter, yaani mtru ilio amba atsodja akane i swarafa ya i markabu ini. Vavo, en gros, nisimia Mungu amba pvanu tokara o mwisoni mwa mwezi wa août, para mwandoni mwa mwezi wa septembre, rilancer zi appel d'offre. Vavo nde rimwambioni o kila mtru ilio amba atsokia, ashinda adjikaribishe, harumwa i ma techniciens wa i projet ini, mdjuwe msoumissionner zi projets zanyu, parce que ritso lancer zi projets za zi aménagement ya zi gare maritime, rilancer na yo i exploitant wa i bateau, parce que comme i bateau isa évoluer, na mtsoona harumwa i mafoto, i pvahanu ya para, parce que kila mfumo wasukana constructeur mwendze, ayirenesa, halo zazi zendreleyao. Ivavo kirasmi rakotsaje rimweleshe ntrongo zini, na umenesa zo rasikabili ministère, vilio amba ritrilwa ngazi na rais watru wa idaula, pvamwedja ne secrétariat général du gouvernement, ilio amba Metsamada uku, wasuka ensemble, raishawiriana, ha namna ritsoshinda rifanye, tariwasilishe, mana risijua amba maraya yatru wana besoin halisi na zitrongo zini, na vo nde ntsahao wadjao nimwambieni, amba nisijua udziro ulio surtout harumwa i port ya Mtsamdu, makati kamba zi bateau zingi ya mauku, na vavo risimia muswamihi, ha umia Mungu, amba harumwa muda mshashi, wananyatru ma Comoriens, wa ndrani na wa mwendze, na wadjeni wadjao, watsopvashia ha nafasi, nafasi na ntrongo nzuzuri, mode halo wantru ila mwendze wapashia ha nafasi na confort, na ntrongo nzuzuri. Donc, vavo nde miomke mwashiteke ma patients, be zintrongo zizo zidja ka Mwezi Mungu apvendze, harumwa muda mshashi. Vavo nde ndzio makalima pvanu, ha uvoshela marahaba, ono ya sirikali, ono ya urais ya daula, ne sirikali yatru ya Komori, rivoshele marahaba i daula ya Farantsa, ilio amba Metsamada mauku, kauzia jitihadi zao, za uka mabavuni hatru, ya usaidia wendesa mbeli i masiwa yatru. Merci. Je vais dire un mot en français. Bon, chers compatriotes, mesdames et messieurs, chers membres de la presse, j'ai déjà passé les salutations. C'est avec une grande satisfaction que je vous accueille aujourd'hui pour vous présenter l'état d'avancement du projet de développement des transports maritimes inter-îles Comores. Ce projet s'inscrit pleinement dans la vision d'émergence à l'horizon 2030, portée par son Excellence le Président Azali Assoumani. Il est une traduction concrète de doter notre archipel d'un service maritime sûr, digne, moderne, pour unir durablement nos îles. Il trouve son origine dans la conférence de partenaires de Paris de décembre 2019 et repose sur un engagement fort de la France. À travers l'AFD, elle finance l'intégralité du projet, ingénierie, travaux portuaires, acquisition du navire et démarrage de l'exploitation. Je veux saluer par ici la solidité de ce partenariat qui se manifeste au quotidien depuis janvier 2025 par une assistance technique de qualité aux côtés de nos équipes. Le premier jalon concret est désormais posé. Un navire baptisé Masiwa, en comorien qui veut dire les îles, est actuellement en construction en chantier naval. Il a une longueur de 26 mètres et accueillera 272 passagers dans un confort inédit avec une capacité de fret réfrigéré qui ouvrira de nouveaux débouchés à nos filières agricoles et halieutiques. Mesdames et messieurs, nous mettons tout en œuvre pour que le Masiwa soit opérationnel pour les Jeux des îles de l'océan Indien que notre pays aura l'occasion d'accueillir en 2027. Il devra démontrer notre capacité à assurer une mobilité inter-îles moderne au service de cet événement majeur. Au-delà du navire, le projet comprend plusieurs composantes : la remise à niveau des ports de Moroni et de Mutsamudu, le dragage, les pontons flottants, des gares maritimes modernisées Et à cette occasion, je vous informe que les appels d'offres seront publiés d'ici fin août, début septembre 2026. À la même échéance, nous lancerons la délégation des services publics pour choisir un exploitant expérimenté avec un ancrage local fort et un personnel majoritairement comorien. Mesdames et messieurs, ce projet n'est pas qu'une infrastructure, c'est une réponse de sûreté et de dignité face aux traversées informelles et dangereuses. C'est un levier économique, c'est la preuve de ce qu'une coopération exigeante et respectueuse peut apporter. Alors, au nom du président, Son Excellence Azali Assoumani, et de son gouvernement, je remercie la République française pour son engagement constant à nos côtés. Merci. Ok, on vous remercie beaucoup. On fera des petites interviews au dehors, il n'y a pas de questions. Encore une fois, merci beaucoup. Je proclame l'indépendance des Comores dans ses frontières coloniales, à savoir Mayotte, Anjouan, Mohéli et Grande Comore. Je connais les filles comoriennes sont d'une sagesse exemplaire. Les garçons sont quelquefois tapageurs, mais ils ont de la patience. Ainsi, si vous êtes pressés, vous pourrez faire le mariage comme d'habitude à la comorienne. Mariage pressé et grand mariage ensuite. Vous avez visité l'école de santé. Nous avons fait l'inauguration de l'école de santé. C'est ainsi que cette école de santé nous a permis de faire d'hôpital pour donner les vaccins aux enfants, que j'ai vaccinés personnellement. C'est un travail que je connaissais depuis longtemps. Bien sûr, je l'avais abandonné depuis longtemps, mais celui qui connaît tenir la cuillère sait toujours l'envoyer à la bouche. J'ai mis les médicaments dans la bouche de bébé et je crois. Nyangu mwandoni karaparo rongoa amba si karisa harumwa Union. Wasi rina mwoneo wangina ruonao namna si hwenshi. Neka pvwaka ndrunga harumwa ikampanyi, tsikana korongoa amba neka tsivotewa mwezi 10 wa juin, mwezi 11 ntso shemeleza hazi kali ndrani na mwendze. Amba lazima nirikentsi rahadisi namna hudungamana, mana namna rakodungamana, hatujua kavasi twamaa ya malezi. Donc, ta leo pvanu nakentsi pvanu tsena ntsishemeleza tsena amba harumwa opvamoja rudungamanao, pvanyengi lazima ndrizi rekebeshe, ile ruhusu mwana Mndzuwani, mwana Mwali, mwana Mngazidja, hata meso pourquoi pas mwana Maore, rikubali amba si ma Comoriens. Mana leo harumwa zitaabu zini, wahe modzisa Wandzuwani wengi walio harumwa emidji, wasidjisa amba, wasidjamba pvale harumwa dago. Neka rikubali amba Union unde mdzadze. Karaparo djo harumwa dago mdzadze hurenga anzima amba ilazimu ni umwana azie, umwana lidago azilwa shahula, au azilwa ndrongo zitsomsongesa aenshi. Risize enshi leo, madhwamana wa Union ikamba wao nde wadzadze, yaka lazimu kamba wareme mbio wasahilisha maesha, au ndo waremao mbio amba ilazimu ani maesha ya mwana Mndzuwani yangamidziwa. Ça fait que wasi karaparo lawa harumwa Union, karisina anzima ukamba rilawa harumwa Union, risidai, risiremana mbio, risiwana usawa wa Makomori wontsi pia, risiwana usawa wa hupara zahaki. Ntsanu wambie mba pour mémoire, nyangu mois de mai, rafanya zivote, wasi ra harumwa Union, kapvo faida itsoka yontsi. Amba ini ya Union amba Ndzuwani wi. Wana watukufu wa masiwa ya Komori, Wanyu wantru ilio amba nde mwatsahuwa mupindre nguo za ujeshi. Wanyu wantru ilio amba nde mwavendza muke nde wantru wadailiya we ntsi yawo, wahafadhi ntsi, wahafadhi na ya maraiya, wahafadhi na ezimali. Wanyu wantru ilio amba muvendze yike amba ihazi yanyu, wanyukidza mbeli zinafsi zanyu na ziroho zanyu hasibabu ya iwatani. Montsi pia yenyu Mungu namnusuruni, amhafadhini, amtukuzeni. Leo yini, ha lidzina la urais wa idaula, na ha lidzina la ubaba, na umwananya, na umwana wa intsi, mara ngina tsija harumwa lidago tukufu lanyu lini, ili nije nihadisi na wanyu, ahumnaanidza baadhi za ntrongo kalazimika ba muzidale. Be wakati be wowo nimkumbusheni. Be wakati be wowo nimtahadharisheni. Wananyangu, ndo kamba leo entsi yatru, baanda ilio amba kwamba ika mbali, ridungamana wami na wanyu, riva sura amba kaka nayo. Watukufu bwana rais, una mashababi wa Ndzuwani wanambia nihutise, niwambie amba usifikirie ntrini nde uifikirio Ndzuwani, na ntrini nde uitsaho Ndzuwani, wave na uaminifu wa introngo yo watsoifanya. Mana wasirongoa amba kaitsomkinishiha amba ntrongo tsefanywa Ndzuwani mpaka pvala we mtru Ngazidja nde aje imandirishe Ndzuwani, kaitsostawi. Mana mtru ala Ngazidja wo kajita Ndzuwani wala kajita wa Ndzuwani. Vavo utsoona labda utsokana wantru, utsoona na wantru, be hali wo ndo wa Ndzuwani hakika, wo ndo wakalazimu wake harumwa litengwe lo, vavo itsaha ritabu uandilifu harumwa intsi yatru, bwana rais. Uandilifu na uaminifu hali ya nka, mba waika Ngazidja wa Ndzuwani, waika Mwali wa Ngazidja, waika Mngazidja wa Mwali. Eti sharti mba mpaka wawapashe avion uje Ndzuwani, tawahila wa Ndzuwani ku, wantru wasihisi mba idaula kaisi daula itawa. Alban ndatsovenza regia wakati mba karisina marais wa zamani tsena. Wananyangu, Mwezi Mungu ayineemesha mtru ntrongo, mtru enda mbio ayileye. Mtrume Muhammad, swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, arongoa harumwa hadisi mba: إن كنت في نعمة فارعها. Neka Mwezi Mungu ahujaaliya wa harumwa neema, basi mtru leye neema iyo. Idhan wananyangu, zama zilo mba zika rakostamani karakospara. Leo Mwezi Mungu arijaaliya risizenshi. Hahutsaha rumshukuriye Mungu, ilazimu rileye zama zo. Bimaana mbe ilazimu ritukuze, ristahi wantru ikao mba nde warikiliya mbeli, warume idaula, mana wakati waka harumwa yezi djelo wakarotso entsi yatru ikaratso ipara pvanu leo. Idhan madhwamana ilazimu wastahiwa. Beha marangi na leo imaha, ishashini ya vira pvani, wananyangu, risienshi ntrongo mba kafsi mtru akasifikiri mba sitsoka. Leo risona madhwamana wa daula, wasipvulwa sheo, wasitezwa sheo.